Saudara, informasi lainnya, Wakil Wali Kota Solo Teguh Prakosa resmi dilantik menjadi Wali Kota Solo Jumat malam. Pelantikan ini menyusul pengunduran diri yang diajukan Gibran Rakabuming Raka dari jabatan Wali Kota Solo. Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana resmi melantik Teguh Prakosa sebagai Wali Kota Surakarta menggantikan Gibran Rakabuming Raka. Usai membacakan surat keputusan Menteri Dalam Negeri, Teguh Prakosa menandatangani berkas pelantikan. Pelantikan juga dihadiri Gibran Rakabuming Raka. Halo Mas Gibran. Ya, pertama-tama saya ucapkan terima kasih dan selamat kepada Pak Teguh Prakosa sebagai Wali Kota Surakarta yang baru. Beliau sudah 4 tahun mendampingi saya, bekerja sama dengan saya. Saya yakin ke depan Solo bisa lebih baik lagi. Dan saya titip Kota Solo, Pak Wali Kota,